Assalamualaikum Ustadz Herman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. Ini peserta basic Palangkaraya ya Ustadz Herman ya. Masya Allah. Ini Ustadz Herman, kalau boleh tahu alasannya ikut pelatihan PAS kenapa Ustadz? Karena saya ini ikut beberapa pelatihan, terus saya melihat di testimoni atau di YouTube. Di YouTube Ustadz ya? Terutama di YouTube, PAS ini belajarnya itu simpel, tidak sesusah yang lain, dan dampaknya itu luar biasa. Itu sudah saya buktikan ketika keponakan saya muntah darah di Kaltim. Keterangan dari keluarga di Kaltim itu kena magic. Tapi saya berpendapat bukan. Saya bilang kirim aja ke sini ke Palangkaraya karena dia kerja di Muara Kanai, Muara Tewe. Pas libur suruh ke Palangkaraya. Kebetulan di terapi sama pastroper senior di Palangkaraya, itu sekali terapi aja clear. Masya Allah. Muntah darahnya sembuh. Muntah darahnya sembuh dan itu tidak ada gangguan makhluk lain. Nah itu yang saya jadi ikut tertarik akan ikut. Saya ikut online, ingin merasakan pelajaran dari Mas Al-Kasal. Ya. Saya ikut, memang belum, karena niat saya di situ ingin mengetahui aja, belum saya dapat. Terus saya ikut lagi di offline ini. Nah di offline ini baru saya paham ternyata begini, sesuai dengan apa yang dikatakan di YouTube. Nah, terus keluarga saya merasakan pada saat ini saya mengajak istri dan anak saya. Oh, jadi di pelatihannya ada istri, ada anak. Nah, maksud saya itu biar saya satu keluarga, karena ini investasi sampai tua. Masya Allah. Sampai tua kita nggak rugi nih. Kalaupun kita mau mengembalikan investasinya mudah, karena pergerakannya itu simple, tapi hasilnya luar biasa gitu. Sudah saya buktikan dari keponakan, termasuk saya sendiri. Masya Allah. Yang selama ini bingung kenapa saya ini tensi tinggi terus, nggak dapat solusinya. Tapi dengan ikut offline saya jadi ngerti. Nah ternyata itu bisa dilaksanakan nanti dengan HK. Masya Allah. Jadi sesimpel itu. Masya Cuma saya belum membuktikan karena ini butuh waktu. HK itu tidak bisa situ sini. Alhamdulillah. Mikir. Siap. Kalau pengalaman kelas offline ini 2 hari Ustaz, ini rasanya gimana Ustaz ikut offline 2 hari ini? Itu saya jadi santai, nggak terlalu mikir yang kalau yang lain tuh harus menghafalin A, B, C, D. Kalau banyak ini enggak, saya cukup melihat gitu nanti praktekkan begitu aja. Jadi tidak terbebani saya dengan pelajaran ini. Dan tidak banyak, walaupun mau dihafal, misalnya contohnya pergerakan atau jurus ya gitu, itu enggak sampai 20. Jadi simple. Saya dapat. Alhamdulillah. Harapannya ke depan apa Ustaz Herman untuk Mas Al-Kasal? Saya tuh harapan ke depan, saya bisa mengajak terutama keluarga saya di Kaltim, itu ponakan terutama yang saat ini remaja milenial, mereka harus ada pastroper 1. Jadi kalau berobat itu tidak perlu lagi kita susah-susah atau kemahalan di dokter gitu. Nah, ada satu orang keluarga kita mungkin tidak bisa di PAS. Memang dari semuanya bisa, tapi rata-rata menurut yang saya dengar itu 80% semua keluhan itu bisa diselesaikan dengan reagen. Itu harapannya ke depan. Masya Allah, Alhamdulillah. Siap. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan Ustaz Herman. Amin ya Rabbal. Terima kasih Ustaz Herman atas testimoninya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.